Im Himmel isch e Feinschmöcker. Das han ich, erzoge in ere katholische Stadt, scho früe verstande. Er het bsunders gern Preiselbeeri. Mir Mensche hingäge, mir bruche für üses Glück ehner Pommes frites. Drum häm mir in de Chile amigs inbrünschtig gsunge: Gott in der Höh sei Preiselbeer, den Menschen Fritt auf Erden. Oder de katholisch Viertig am 8. Dezember. Ich hätt könne schwöre, dass er Maria im Gfängnis heisst. Aber dann haben die Erwachsenen mich wegen dem einmal so ausgelacht, dass ich darauf aber geglaubt habe, richtig heisst es Maria Empfängnis. Was das aber Komisches soll bedeuten, das haben sie mir dann doch nicht können oder wollen erklären. Was mich dann schon wieder ein bisschen skeptisch werden. Und das mit Recht, wie ich jetzt weiss. Seit ich nämlich im letzten Sommer im Tessin gsi bin, weiss ich's wirklich. Dort hat es ein grosses Bildstöckli am Strassenrand gehabt, eine Maria-Statue mit dem Jesuskindli auf dem Arm. Die Mutter Gottes ist in einer Vertiefung hinter einem dicken Gittergeflecht eingesperrt gsi. Das beweist, dass ich recht habe. Es heisst eben doch Maria im Gefängnis.